D'Pascale Seil huet hir eege Glasbléiserei zu Berdorf. Mir si bis dohinner gefuer fir him an hir Mataarbechter nozekucke wéi si hir Aarbecht maachen, vue que dass dat haut zu Deeg mëttlerweil schonn eng ganz selten Aarbecht ass. Ënnerwee hate mer och nach d'Chance hir puer Froen ze stellen. Am Atelier hu mer der Madame Seil gefrot wéi si op déi Iddi komm ass dee Beruff auszeüben. Vun der Basis sinn ech u sech Keramiker, dat heescht fir d'éischt hei un den Arts et Métiers hunn ech d'Keramiksklass besicht an dunn hunn ech zu Stroossbuerg d'Arts décoratifs gemaach an do hate mer awer Keramik an deem Moment an do hate mer en, hu mer als Keramiker hu mer en Uewe gebaut fir Glas ze blosen an dunn hunn ech dat ausprobéiert an dat huet mer immens gutt gefallen an dat war eigentlech méi wat ech gäre wollt maachen. Well ech hat nämlech virdrun, hunn ech souwisou Recherchë gemaach an der Keramik fir Glasuren an ech hat déi alleguerten opgeschriwwen, déi Glasuren, an déi sinn dann, do hat ech an e Buch geschriwwen an do hat ech dat als Echantillon gemaach an do hat ech awer nëmmen Nummeren drop geschriwwen. Herno hat ech mäi Buch verluer, do hat ech net méi d'Rezepter vu menge Glasuren an do hat ech e bëssen d'Flemm an dunn hunn ech komplett op Glas herno gewiesselt an hunn nëmmen nach Glas geblosen. An hirer Aarbecht gëtt Kreativitéit gefrot. Dorops hin wollte mir wësse vu wou d'Inspiratioun kënnt. Bon, Inspiratiounen hues de eigentlech all Dag, hues de iwwert dem Schaffen schonn alleng, wann s de da gesäis, hei dat doten, oder du probéiers Saachen aus. Du hues se, wann s de hei zu Bäertref spadséiere gees am Bësch, an déi falen der sou iwwert dem, wann s de sou denks an der iwwerlees, iwwer mäi Moler. Ech hunn och verschidde Moler, wou inspiréiert fir d'Skulpturen zum Beispill, wéi Trompe-l'oeillen, fir fir d'optesch Täuschungen. Mee et hänkt hänkt ëmmer dervun of, deemno wat ech maachen. Maacht Dir éischter Alldagsgéigestänn oder och méi sou Fantasiefiguren oder sou eppes? Also Fantasiefigure maache mer eigentlech weider guer keng. Mir maachen haaptsächlech also Gebrauchsgéigestänn. Mir schaffen u sech op 3 Niveauen, dat heescht entweder Gebrauchsgéigestänn, Glieser, Schosselen oder och Flaconen, wat méi dekorativ Objete sinn, Vasen. Dann hu mer eng Kéier, do maache mer Skulpturen, do schaffe mer mat Galerien zesummen. An da maache mer nach Luuchten, wou ech bei de Client heem op d'Plaz ginn a wou mer dann d'Moossen huelen, Zeechnunge maachen an de Projet. An da ginn déi herno realiséiert. An do schaffen ech mat enger Firma zesumme, Metaline, hei vu Méchela. Mir wollte wësse wéi de Prozess vun der Idee bis hin zum fäerdege Stéck entsteet. Bon, dat hänkt dovun of wéi ee Stéck. Also als eischt fänkt et un, dass de Gedanke mëss an dass de dann iwwerleets, wéi wéi mëss de dann. Da mëss de e Croquis, eng Zeechnung, also méi e Croquis wéi elo eng eng Zeechnung. An da schreifs de derbäi, wéi eng Faarwe, wéi eng, wat s de gären häss, zum Beispill bei de Skulpturen. An da muss de jo schonn Virbereedunge maachen. Du muss fir d'éischt Baguetten zéien, du muss Murinier maachen, du muss alles vun Dekoren, déi drakommen, virbereeden. Dat heescht, dat sinn dann all Kéier en Dag fir de ganzen Dag, wou s de déi mëss. An dann duerno, da gëtt eréischt den Objet geblosen a gemaach, realiséiert. An dann duerno gëtt e geschlaff a poléiert. An dat ass uewenop, hu mer nach um éischte Stack en Atelier, wou nëmmen d'Finitioune gemaach ginn. Als nächst wollte mir wëssen, ob hir Aarbecht och geféierlech ka ginn. Also nee, geféierlech un sech net. Dat eenzegt wat kann geschéien, dat ass dass de dech verbrenns, mee dat mëss de op dengem Uewen, wann doheem an wann s de kachs. Also méi schlëmm ass et och net hei. Virdeel ass, dass direkt drëtte Grad, dat heescht dat deet net méi wéi. Eng weider Fro war, wéi laang eng Glasfigur am Schnëtt ongeféier an Asproch kann huelen. Dat ass ganz ënnerschiddlech, dat hänkt dervun of wat s de mëss, mee relativ relativ séier. Du muss nämlech ganz relativ schnell sinn. Du kanns net elo du kanns net elo en Dag laang un engem Objet schaffen, dat geet net, well dat muss ëmmer erëm waarm gemaach ginn, zréckgebrannt ginn an du muss schonn, dofir ass immens wichteg, dass de däi Projet scho virdrunner stoen hues an da muss de verschaffen. Dat heescht entre zwëschent eng Stonn an zwou Stonnen, 3 Stonnen. Zum Schluss wollte mir wëssen, ob si eng Kreatioun huet, op déi si besonnesch stolz ass an wat fir eng Kreatioun dat wär. Also wat ech immens gären maachen oder wat eben och, dat ass eigentlech méi wann et eng technesch Erausfuerderung ass, dat heescht eben wéi d'Skulpturen, dat ass immens delikat, well dat ass schwéier fir do den Iwwerfank ze maachen, dass de keng Blosen dran hues, et wierklech e schéinen Objet gëtt. U sech maachen ech am léifsten Skulpturen.